Ang pag-ibig at kapayapaan po ng Diyos ang manatili. Mau penuti fafa kple eƒe lɔlɔ nenɔ anyi kple mia katã. Míele miakpem hena akpedada wɔwɔ ƒe gbedodoɖa ale be míaƒo kuku na Aƒetɔ la hafi míayi míaƒe wɔna dzi efia sia la. Mina mía katã míado gbe ɖa. Mía Fofo nusewo katã ŋutɔ le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Fofo ake la míele akpe dam hena mɔnukpɔkpɔ sia ƒomevi si su miasi. Si me míese le mía ɖokui me be ewoe nye mía Mawu si le dɔ wɔm le mía me. Esia yi ne le afi ma bena akpe ɖe mía katã mía nu. Eyɔ fu kple beléle na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Eya ta Fofo míɖe kuku. Eɖi negate ŋutiwo hena mía dometɔ ɖeke o. Nu ka ke me tom míele le agbe sia me o. Kpekpewo me o. Akɔfafawo me o. Minye be ewoe le ŋutifafa dem míaƒe dziwo me. Eya ta Aƒetɔ tsɔ míaƒe vodada siwo míewɔ la ke mí. Abe ale si míawo hã mítsɔe ke ame siwo wɔvɔ ɖe mía ŋuti la ene. Míɖe kuku nɔ kpli le míaƒe wɔna la me le fia sia. Nakpe ɖe mía nɔvi amegbetɔ siwo eme le sesem na. Ame siwo le dɔ lém le woƒe amegbetɔ ŋutilã la me. Ame siwo le dzimaɖitsitsiwo me tom. Dɔwɔ teƒe aɖeke meli woayi o la. Na anɔ kpli wo eye nakpe ɖe mía ŋuti be míade mía nɔvi amegbetɔwo gbɔ. Míanye wò dɔwɔnu sue aɖe hena mía nɔvi amegbetɔwo. Ne wò dɔmenyonyo la na ade luʋɔ geɖewo gbɔ le agbe sia me. Ale be míate ŋu ase le mía ɖokui me le agbe sia me be Mawu aɖe le mía si míate ŋu aɖo dzi ɖe ŋu esia yi. Mía Mawu si lɔ̃ mí la. Ya ta Fofo, mígblẽ nu sia nu le asiwò me. Akpe geɖe na wò le mía Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Amen. Nutifafa ƒe gbedoname na mia katã. Míawoe nye Members Church of God International. Eye woate ŋu akpɔ mí le ŋutegã le UNTV 37 dzi kple míaƒe eyaʋalawo dzi. Mawu ƒe ha ƒe eyaʋalawo dzi. Nenema ke miate ŋu akpɔ mí hã le MCGI channel la dzi le YouTube. Ke tso Filipi dukɔa me afi sia efia na mi. Esia nye MCGI ƒe dɔmenyowɔwɔ la. Sabayang pinagpala ng isang linggo
Minsan pa po tayo nagpapasalamat sa Panginoon sa isang mabuting pagkakataon. Akela miela akpedamna apetola hanamon pokpo bubu siga sumia sila egbepon kekaji ke efiesiela miawo kple mianovia do siwo le akaji le mawu ƒe hame bacteria tɔwoe nye esia eye Nɔviŋutsu Daniel Razon ye le wo nu aleke miedo fienyi bɔkɔ na mi efie kuya akpena apetola hena mɔnukpɔkpɔ sia si wòna mi alebe míawo hã míakpɔ gome le esia me ade míanɔvi amegbetɔ siwo hiãtuwo la gbɔ le Pateros ŋutome afi sia akpena mawo hena mɔnukpɔkpɔ ɖe sia ɖe si wòle mía nam alebe míawo ya afia míanɔvi amegbetɔwo mía aƒetɔ la ƒe dɔmenyonyo akpena mawo kuya akpena o Nɔviŋutsu Daniel Razon mia nɔvia ɖewo siwo ne le ƒuƒoƒea godo togbɔ be yaƒoƒo kple tsi le dzadzam o woawo hã nɔvi siawo dogo akpena mawo eye míeda akpena aƒetɔ la na nɔvi siwo hã le kpli mi le eka dzi le afi sia Members Church of God International Pateros fienyi bɔkɔ na mi le xexea ƒe akpa vovovoawo egbe ka mi le míaƒe nukɔwo sem le o le míaƒe nukɔ sem le míaƒe nɔƒewo mi kpuia amewo katã le xexea me ɖe mienya nane si hiã na wo vevie eye nye nuɖuɖu gake la le ɣeyiɣi aɖewo me nuɖuɖu hã tayi dɔléle vovovowo va amegbetɔ ƒomeawo dzi ale gbegbe dze be amewo la woxɔa dɔ vevia tso esia me wɔnɛ be wokuna nyakae science alo dzɔdzɔme nugɔmekuku gblɔ tso nuɖuɖu ŋuti eye nyaka hãe wogblɔ le ŋlɔ kɔkɔeawo me ne va akpa sia gome. Nuɖuɖu nugbagbewo katã le xexea me la nuɖuɖue wo hiã eye nye nugbã biagbã esia na nusẽ míaƒe ŋutilãwo eye wòwɔa le míaƒe lãmekawo me eye wòhena esia yina ɖe míaƒe ŋutilã ƒe akpa vovovowo be wòado ŋusẽ mi alebe míakpɔ ŋusẽ awɔ míaƒe dɔwo gbe sia gbe. Nuɖuɖu ƒomevi vovovowo li eɖewo woɖunɛ maɖamaɖae eɖewo woɖana wo eɖewo li la wonye esiwo womedona ɖaɖaɖa o eye eɖewo hã wodona le dukɔ aɖe me o eye eɖewo hã amenyinu vovovowo wole eme amenyinu vovovowoe amewo wokpɔna tsoa ŋutilã ƒe nuɖuɖuwo me le kpɔɖeŋu ne va Mediterania ƒe nuɖuɖu ƒe akpa dzi la hea dɔléle vovovowo vanɛ eye esia ewɔnɛ be wodona sukli kpɔna edzi le lãme alebe woakpɔ nuɖuɖu si ƒomevi ɖum amewo le gake hafi esia na adzɔ la alebe nava aƒo ŋu kple dɔktawo hafi na aɖu nane togbɔ be nuɖuɖu hiã ŋutilã la nuɖuɖu aɖewo hã lia medze be woaɖui o hena ame siwo le dɔ lém abe le kpɔɖeŋu me nuɖuɖu si me potassium phosphorus kple fluid la wogbena na ame siwo woƒe ayikuwo le efu ɖem na wo eye wogblɔna na wo hã be elã si biã adelã si biã la nugaɖui ne wòanye be edze ɖuɖu fu akpa kpakple nuɖuɖu akpa la eye ma anɔ lãmesẽ fefe aɖeke wɔm o la awoe be alolo lolo sia la enye nuwɔna si menyo o esi wònye be ami geɖe le wo ŋutilã me ta esia ahe afɔku ava na míaƒe lãmesẽ nyawo gbɔ le ƒe 2016 siwo wɔ la wokpɔ be ametsitsi xexlẽme biliɔn 1.80 la wo lolo ame aɖewo ƒe lolo akpa ta la ewɔnɛ be wokpɔa
eɖena funawo le woƒe eʋukawo me kple woƒe dzi to me. Ame aɖewo kpɔna gbagbadɔ, ame aɖewo hã wokpɔna kansa ewɔnɛ be eku vana. Azɔ nyake Biblia la gblɔ ne eva nuɖuɖu ƒe akpa dzi. Ŋutsuɖuɖua nɔviwo, ame siwo nɔa ŋutsuɖuɖu dzi la wogbe sia le kristotɔ dome abe le kpɔɖeŋu me ne ɖu nudi nuɖuɖu eye mede miniti 20 o ne be agaɖu nu ake le zãtitina hã hafi namlɔ anyi naga ano nuvivi aɖewo aɖu aminumawo ana alolo eye manyo na o ŋutilã o eye akpɔ dzidɔléle ne wòanye be sia ne ɖi ƒo. Azɔ ŋutsuɖuɖu la le Biblia ƒe nyanua. Woŋlɔ ɖe lododo ƒe agbalẽ la me. Mina mía axlẽ. Tabla 23 kpikpi 20. Meganɔ wɛntsunolawo kple lãtsuɖulawo dome o. Ekpea aha nolawo, ŋutsuɖulawo, ame siwo nye lãtsuɖulawo, amewo la ne wole aha vi aɖe no ge la zi geɖea woɖuna lã, wotsɔna lã kpena ɖe aɖu. Azɔ Biblia kplɔ be meganɔ wɛntsunolawo kple lãtsuɖulawo dome o. Ekpea be naɖu lã la womegbe esia o, gake ne wòanye be gbe sia gbe nanɔ ewɔm la, lãtsuɖuɖu akpa esia menyo na amegbetɔ ƒe lãmesẽ o. Yetae amewo le fifi me la wole edzidɔléle ƒomevi vovovowo, sukluidɔlélewo kple dɔléle ƒomevi vovovowo neva nuɖuɖu tsu akpa. Nu sia do tso nuɖuɖu tsu akpa me wu nu si ŋutilã la hiã le nyateƒe me. Ne edɔ si wɔm mele ne le mesesẽ o la le kpɔɖeŋu me ne le edɔ me alo nenɔna edɔ me teƒe ɖeka nɔ dɔ wɔm la, nuɖuɖu si naɖu la medze be wòalolo awu wò kɔ ɖeka o. Aɖohi mɔlu sue aɖe kple tɔmelã sue aɖe kple amagbe aɖewo akpe ɖe nu yi ko na aɖu, gake be naɖu mɔlu agba gã kple lã kilo ƒe memama ɖeka alolo akpa. Ekpea be naɖu nua menye ve wònye gake nu si wòdze be naɖu la ele be naɖui abe ale si ko hiãna ŋutilã le kpɔɖeŋu me ne dɔ mele dɔ wɔm o, ɖeɖi metea nu o, gake ne naɖu nu kilogram kpekpeme ɖeka la ava ale dɔ eye eme anɔ sesẽm na wò esi wònye be nekpe akpata. Esia nye nufiafia dometɔ ɖeka si ŋɔŋlɔ kɔkɔe la le míafia. Tsɔi va yi enye enu si nyanya hehe aɖe nɔ anyi drewɔwɔ le ekɔ dalawo dome. Esime míele ɖevi me la míesena esia. Drewɔwɔ le mɔ dzi, le mɔwo dzi, le ɣeyiɣi aɖewo me la, ne ɣeyiɣi si me dzo dziasi la, ɣeyiɣi aɖewo le afi si wo pakna woƒe ʋuwo ɖo alo mɔwo ɖo la, wole dre wɔm le numɔwo ta. Eɖewo wɔnɛ be ame aɖewo da atsu wo nɔewo. Kplɔ esime míele míaƒe gɔmedzedze sukua me la, míekpɔ nu sia le nyadzɔdzɔ ƒe agbalẽwo me kpakple nu ƒomevi vovovowo. Wɔnɛ be le ɣeyiɣi aɖewo me la, amewo do dɔmedzoe kabakaba. Mekpɔ ame na amewo o, mekpɔ nublanui na amewo o, alo ame siwo le mɔ dzi eye wole dzidzim kabakaba be yewoadzo. Yeta ne wòanye be woabia wò la, aleke na anye emɔ anyui eye nya kae Biblia gblɔ tso esia ŋuti, mina míase esia.
paano maging mabuting motorista sa kalsada. Alesi na nye amade siku moto nyila alba podo kuji sei na kubwa nyide babiagba alba na kplo sedu amagbato po saudu be wa alam kuda nuwo esi gahia nye amado kwakpla alba na anya alesi mozozo po dzesi ula agbala na no asio na kplo ejojia fa saudu na ele mokumla magawdo ku yakayaka o mokula ola edolila wawuya wonto ku isre o menya nusiwo wona na bi atoda miaji alo atoda dusikpaji o alo ahama o yeta esei ejebe na nonujo na ala bukum alo amokum esei manyube na nodo kuo yakayaka o alo na ano obwakum kabakaba o na ebe ya tu amadangula elebe na adankudi akwe la ba esese na dogo afoku manyebena ya no agbe alo yaku o yeta na ele bukugala gbagbagba dogbara na mawo akpo tawo dedielem kekeblibolam alebe nukake aha afoku avio lebe na nonjo esei na ano wo badungo bakuhiadla alebe nusiama adafula mwaji o aleke gbegbe na podo kuji la mwaji o abukula de olila umawa nusije o to gbabo na to mo yina go ha godo wala fuda ganao yeta ajaba na hojiba aba la nami lo jia fasada dawdua majaba mia adoko te pomo toto la bana na lo samodola afokuma ado o esi anya miaƒe nyonyo susumatai ejoji fasawola odo nanya bamanye abunyi kula la bana cha afinya makubula masron la abua kupa paskumala wa afiawo nusiohia menyeba amada plan ma pecho amada gwa nusima strong supply ni masrin to afia o nagsasalita yung way natin sa sasakyan ganun din yun kunwari la avupa akpajia dzesi la anu ha enya nupopo kwa no wanyeba na la wo mwaji na ten akpebe amada la totrom la amala sasania elebe na akpɔ me na ƒe amama alia avukukula azɔ na mukula do la amwaji eye woƒe akpatsi gbala na nutete le asi na kpe ɖe wo nuti akpe ɖe wo nu le ɣeyiɣia ɖo ma ehia kpakpakpla be wa akɔ amado jalesi wo kpɔ afɔku le mɔadzi ta atem akpe ɖe wo nuti nenye phone la asi o na tem ayo amado bo ava kpe ɖe wo ŋu ya temi alo ne enya ŋusi na wo kaba albe ne pa mo wachi agbe ye ha enye nububu ade si miatem awo akpe ɖe mianɔvi amegbeto nuti le emɔdzi ɖohi ne ele ʋua kum la amado tso na mɔ me kpiti alo atso ŋgɔ atso wo ʋua ƒe ŋgɔ be yewoa ato nutiwo kaba le mɔa dzi ne wanye be enya avukuku nyuie la esia edze be nanɔ klalo akpɔ ɖokuiwo dzi nyuie ele
ele wuba kuga albe na no klalo ena nusia nusi ajo ela bena wonu wona aten ahe akofu afoku avena ambubuwo yeto ojebe na kpodo kuji nwi azo nunyu domoto de kasi Paulo glo neva nusia nusi miewo na lagbole miaƒe agbemo nusi nenyo Filipito ta ne pipi enyi mlebala novio nusiwo nye nyateƒe nusiwo dze abobo nusiwo le dzɔdzɔe nusiwo le dzadze nusiwo dze na lɔlɔ nusiwo dze na gbɔgblɔ ne nudziame wɔwɔ aɖe li eye ne kafu aɖe li la misusu nusiawo nuti nusiwo hã miesrɔ̃ eye miexɔ eye miese eye miekpɔ le gbɔnye la nusiawo ke miwɔ eye nutifafa Mawu la anɔ anyi kpli mi de nye lɔlɔnu be na akpɔ me na nɔviwoa de wonye bubunu be na awɔ ɖe eʋu kuku ƒe dzodzi ƒe sededeawo dzia le kpɔɖeŋu me wogblɔ be woŋlɔ ɖe teƒe ma be megaɖɔ ɖuɖɔ ɖe afi ma o le kpɔɖeŋu me wogblɔ be megatrɔ ɖe emia dzi megatrɔ ɖe ɖusi dzi o kpɔnu gɔ na yi te nu siawo katã wonye ɖoɖo dzani aɖe nu si dzena lɔlɔ ne de wonye lɔlɔnu ne wanye be na ta mɔ na alo na ɖe mɔ na ame aɖewo be woava yia ziale si eme le sesem na wo be woatrɔ woƒe ʋua ato mɔ yeta ne mi kpe le emɔa dzia le eyiyi aɖewo me la nanewo li ne le godoge mate ŋu ado kpo esia o wole wɔwɔm kabakaba yeta ziale si wodze be nanɔ dre wɔm kpli woa wanye be afɔku vi aɖe dzɔ alo eʋu ɖe lɔ eʋu aɖe la migana miado dɔmedzoe o elabena abale si wogblɔ le Yakobo ta ɖeka kpikpi bla eve elabena ame ƒe dziku mewɔa Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye o Mawu ƒe nu dzɔdzɔe o eyi aɖewo me ne wanye be mi bi dzi la ewɔ ne be miewɔ nu si medze o ne wòadze be mia asusu atso Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ŋuti la esia adzɔ mia nu mia asrɔ̃nu ale si mia aɖe mɔ na ame bubuawo eye miakpɔ eme na ame bubuawo nenema ke miatsɔe ake mia aɖe mɔ wu be mia anɔ dre wɔm ɖe edzo alo ne edzo dzia si na mi eƒe dre wɔwɔ mɔ minɔ wɔwɔm eye ame aɖewo bu be na wɔm yakayaka la anɔ ʋuku yakayaka ɖeke matsɔ le mi ame aɖewo bu be ne esia dzɔ la Pwede naman kasi na mabagal ka lang, pero reckless ka pa rin kasi. No global amade le nu wɔm le amade nu wɔm yakayaka la efia be ame metsɔ ɖeke le naneke me o kpɔɖa ne ele ʋua kum la mefia be ne exɔ dzibɔɖi le ʋua kum blewu ta efia be mele nu wɔm yakayaka o ne le eʋua kum blewu gake la ziale si wodze be natɔ te la metɔ te o ne le eʋua kum blewu gake si ame aɖe dzi be yeatso mɔa me yatso mɔa me la ne yi edzi hele ekum ɖeke matsɔ le me nue nye sia be wobe na awɔ nu yakayaka mefia be nanɔ ʋua naku ʋua sesie o awo menye neneme o ame si wɔa nu ɖeke matsɔ le me nye be ame ma le ʋua kum la eɖokui dzi nyi o le kpɔɖeŋu me ame siwo kua dɔnɔʋu ne dzi be yeade teƒe aɖe kaba edze be nawoe kaba ale be naɖo afi ma gake ate ŋu awoe eye akpɔ ɖokuiwo dzi le ewɔwɔ me le nuwo katã me ale be miakpɔ mia ɖokuiwo dzi eye
esia ana Mawu ƒe nya geɖe anɔ míaƒe dziwo me elabe Mawu ƒe nya siawo la adzɔ míanu aɖo ŋku edzi na mí ale si míaxɔ dzigbɔɖi le kukuwo me, ale si míaxɔ dzigbɔɖi le mɔwo dzi eye ma anye dzikudola o ne míele ʋu kum o. Nene ƒe dɔmenyonyo siawo katã la kɔkɔe la mi wole. Yeta neva dzɔdzɔnyenye ƒe akpa gome la míatsi megbe le naneke me o hena mía ŋutɔ míaƒe nyonyo. Mina mía akpɔ mía nɔviwo dometɔ ɖeka si le Mawu ƒe hame la ƒe xɔseme ŋutinya nɔvinyɔnu Lores Chaves eye ale si wòva dzesi nyateƒe la to tɔtrɔ nɔnɔmetɔtrɔ si wòkpɔ le eya ŋutɔ srɔ̃a ŋutsi le míaƒe xɔseme ŋutinya sia me. Ang naging buhay ko po nung hindi pa po ako kanib sa loob ng Hafi iglesia. mabazu hamevi le Mawu ƒe hame la mede Nɔviŋutsu Daniel Magulo po masyado ang naging buhay ko namin. míaƒe srɔ̃ɖeɖe ƒe agbenɔnɔ eɖe fuya elabe gbagbiagba srɔ̃nye ŋutsua ewɔa nanewo siwo medze o, ahanono tsatsadada sigayɔyɔ afi ke nenɔ ega si míatsɔ ƒle nu hena mía viwo ɖe netsɔ kɔ le aha ƒlem ake xɔnye gbɔ ko me yi ekpem be manɔ ha nye mele nu dram ŋkeke blibo la katã eye nezã gatsɔ le nu dram ahanomea esia ele fu ɖena eka yina tɔ nu sia woya megaɖe fu na nye o ekpea le ɣe ma yi me la mewɔa nu bubu aɖeke o negbe ahanono ɖeɖe ko kple exɔlɔ̃awo menɔ egblɔm nɛ esime menɔ katoliko ha me medo gbe ɖa ne ekpe tata ma bia tso esi be meɖe kuku trɔ srɔ̃nye ŋutsua nu bubu aɖeke meli ma abia tso asiwo me o. Edzi adzɔm awu ne esia ƒomevi adzɔ labe esia koe nye nane si medi be srɔ̃nye ŋutsua nakpe nakpa nyeme esia si mege ɖe hame la medo gbe ɖa ŋutsia ɖeka ko mebiana mesusu be maɖe asi le enu gake ema ya nyemeyi edzi o elabena megblɔ na nye dzilawo bena nya aɖaŋu si meɖe la eya ko manɔ yeta nyemeɖe asi le enuti o ke megblɔ be Mawu nye nublanui kpɔla ɖohi gbe ɖeka atrɔ eye gbe ɖeka ɖe va la metso asime kɔva aƒeme ke mekpɔe be medzo le aƒea me o le TV kpɔm eye xɔ Mawu dzi se eye dzidzɔkpɔkpɔ anɔ mewò ake bena atrɔ wò ŋutɔ wò nutina la nu ve wònye wogbe sia le Biblia me ebie be nu ka kpɔm wòle megblɔ nya ɖeke nam o eye wòle izizi eye meva kpɔe dzesi be ele Nɔviŋutsu Eli ƒe nufiafia sem le TV dzi ke meganona ha azɔ o ke boŋ edzi ƒuƒoƒea me afi si míekpea ta ɖo le Malaban ke zã sia zã ne megbɔ tso asime va aƒeme la makpɔnɛ be gbɔna ga asiki le fie me megblɔ be afi ke ne tso egblɔ meyi ɖe ɔmbɔ meyi nane kpɔƒe le afi ma eye megblɔ nu katã ne yi afi ma egblɔ be yele tsiɖeɖe ta ƒe nusɔsrɔ̃ sem evia gblɔ nam be medze makplɔ tatae ɖo alo etɔnye ɖo mava kpɔ nu si wɔm wòle eye mía vi tsitsitɔ akplɔe ɖo heyi wolala va se ɖe esime wogbɔ va eye mebia vinya be nu ka wɔm wole egblɔ be míele naneke wɔm o TV ko kpɔm míele eye esi míekpɔ TV avɔ la wona mi ŋuɖuɖu eye woana wò nakpɔ TV eye emegbe naɖu nua ke esime wòse tsiɖeɖe ta ƒe nusɔsrɔ̃ vɔ la egblɔ nam be nu katã nele biabiam ele nya siawo biam makplɔm ɖo oa eye megblɔ be nu katã makplɔ ɖo elabe nyemenya nene ƒe nu ma o eye megblɔ nɛ be ɖohi megblɔ ɖokuinye be ɖohi egbe si medo ɖa ne Mawu la be srɔ̃nye natrɔ nye sia ke meyi asime gbe ɖeka megbɔ kaba eye tsiɖeɖe ta ƒe nusɔsrɔ̃ dze egɔme ga andre le fie me meyi kplɔe ɖo zã ɖeka meva se esia eye megblɔ be nyateƒe emɔ si to srɔ̃nya la le teƒe ame yi nusɔsrɔ̃a dzi eye menɔ susu bum be ɖohi gbe si mebia Mawu la yenye esia wɔm wòle ame kae ate ŋu axe mɔ na srɔ̃nye sia ɖe eƒe nugbegblẽ wɔwɔ me
kaka esima ondo ato nɔviŋutsu li pon fiafia adzudzɔ siga yɔyɔ ahanono eponono metro amebubu kai atem awasia amebubu adeke mawele eɖokui si o le ya ɖo megbela miawo ya wode mawu tsita na mi le ŋkeke ɖeka dzi va se ɖe fifi me la bele akpe dam na mawu be miawo ya miete ŋu le edzi togbɔ be vodada le miaƒe akpa dzi hã kpɔɖa miaviwo hã wova zu hameviwo le hame ƒe dzinu andre si va yi la miaviwo dometɔ ɖeka exɔ coronavirus alo coronavirus nye hame vɔ labe esia medoa gbeɖa be o aƒetɔ nu si adzɔ ɖe mia dzi la miegblĩ ɖe asiome nu si enye wò lɔlɔnu hena miawo ya miexɔe kple dzi blibo to mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ me la miete ŋu tsi agbe tso nenem ƒe afɔku mama ƒome blibo la katã le dedie akpe na mawu va se ɖe fifia srɔ̃nye nutsua hã ele quick action team me alo habɔbɔ me katã sa ƒoa me eye nye hã mele edɔ wɔm le afi ma woyɔna be nɔvinyɔnu Lourdes Chavez eye sia nye nye xɔse ƒe nutinya la. Kami po ang members ng Church of God International ay nag-aaral amesio nya mau pa hamevio ay akala mi jibe mia zamon purpose ya ba mi akpemi anya pajinu ashiki apon keke atwa anya joda na maulo mia aja miaƒe dutoƒo xɔseme se nusɔsrɔ̃ gɔme alo nusɔsrɔ̃ tso miaƒetɔ Yesu Kristo ƒe sewo ŋuti ke mia awoe le Ghana ƒe gaƒoƒoa nu nudi ga 11 ye mia adze egɔme eye wa awɔ esia le teƒe vovovowo le wɔntɔ ƒe gamewo me nye ate ŋu ase mia aƒetɔ Yesu Kristo ƒe sewo katã ƒe tanyawo ke ne mia agblẽ la dzutagbe gbɔgblɔ xexlẽme 22 mee woɖea miaƒe nufiafiawo gɔme ɖo eke ne va miaƒe dukɔa me ƒe gbegbɔgblɔwo ƒe akpadzia gbegbɔgblɔ vovovo enyi mee miate atia le be yewoase miaƒe dutoƒo xɔseme se sɔsrɔ̃wo ale be mia ate ŋu asrɔ̃ nu tso mia aƒetɔ Yesu Kristo ƒe se ŋuti ƒe dzinu asiekɛlia ƒe nukeke atɔ̃e me gblɔ na mi ke miaga aza mɔnukpɔkpɔ si akpe mi be mia like eye mia share alo mia ama subscribe na miaƒe MCGI channel le YouTube dzi le afi ma woƒo ŋu tso nyaƒomovi vovovowo ŋuti ne va xɔse ƒe nyawo gbɔ alo ne eva agbeme ƒe nyawo gbɔ miate ŋu ase miaƒe nuxlɔmenyawo kple nufiafiawo tso ŋlɔ kɔkɔewo me le afi ma make brother Eli channel hã le afi ma mianya woƒo ŋu tso tanya ƒomovi vovovowo ŋuti ne eva xɔse ƒe nya gbɔ mia ate ŋu ase esiawo tso ŋlɔ kɔkɔewo me nenema ke miaƒe kafukafu hadzidziwo wole afi ma si ne mia ŋutɔ miate ŋu asi ekatã ele MCGI channel la me eye mi le mɔ kpɔm be miaƒe kpekpe si mi le mia kpem la mia axɔe ade eme be mia akpɔ gome le nene ƒe wɔna mawo me eye ne hena miaƒe dutoƒo xɔseme se nusɔsrɔ̃wo alo ne eva Kristo ƒe sewo sɔsrɔ̃ miate ŋu ase esiawo hã le afi ma nenema ke ne eva UNTV dzi la miate ŋu akpɔe le afi ma azɔ eka ye miate ŋu agblɔ be ame aɖe nye nuteƒewɔla alo nyawo to la miwɔ dutoƒo dodokpɔ aɖe be ame aɖe le zɔzɔm eye menye be yeƒe gakotokua gedze anyi o mina miakpɔe be ɖe ame aɖe atrɔ kɔ egama ave nɛ mahã eye miakpɔ nu si mianɔvi amegbetɔwo awɔ le akpa ma gome. Hai, ano po yan? Salamat sir. Salamat po. O wo kotokua ge ɖe afi sia
kpɔe akpe na wo mekpɔe be eso va yina la mekpɔe be nane ge le enu esi mekpɔe la nye ŋutɔ nye metso na ɖokui nye o ke boŋ meyɔe nu sia dzɔ ɖe dzinye zi geɖe kpɔ nye ƒe gakotokua ege eye wotrɔ koe nam vevietɔ le yi sia ma dɔwɔnawo wosesẽ ye ta vevietɔ ne wònye be nekpɔ ame aɖe ƒe nenema anyo awu bena akoe na ame si tɔ wònye la woe megatsoe dzra ɖo na ɖokuiwo o labe menye tɔwoe Hindi naman po sa akin yun. Sa kanya po yun. Tsaka baka may mga important na. Menye tɔ nye wònye o. Ye tɔe ye ta elebe matrɔ koe ne esime mekpɔe. Ne na akpɔ kotoku sia le anyigba togbɔ be ega mele moa ame aɖewo ƒe agbalẽwo le eme. Ye ta godo ame si tɔ wònya elebe natsoe ne aleke gbegbe agbe me ƒe nyawo sesẽ o. Nu si menye tɔ o la mele be na axɔe o. Na koe na ɖokui o. Akpe na wo. Ame si tɔ onya elebe na trɔ koe ne gbagbiagba menye tɔ nye onye o. Nye menya ale si wo dze gbagba hafi wɔ dɔ kpɔ esia kpɔ ga sia o. Ɖohi nane li le vevie ne wòazã ga awoe. Ye ta nye menya nu ka me tom wòle le agbe me o. Ɖohi ehiãtui wu nye ya. Ye ta anyo awu be na trɔ koe ne nane le alia la enyo be na trɔ kɔ nua ana ama. Elabena menye tɔwoe wònye o. Esia ta metrɔ kɔ ga nɛ ɖo. Yo akpe. Kahit noon pa po, gawain ko yun pagka Wah, ciao. Nusie me wɔna. Jele se menye tɔ nye o la matrɔ koe aɖo ɖa. Ɖohi ne nye mekpɔ ame si tɔ wònye o la meyi ge ɖe nutoma me ƒe amegã aɖe gbɔ atsoe ayie ne elabena ama ehiẽ menye tɔ nye wònye o. Kuya, saan po yung sakayan papuntang one stop? Sa kabila po, madam. Dito po sa Gold? Okay po, dyan pala be. Sarado yata. Sarado po ngayon? Oo nga no, holiday. Bele susumbe wokpa le afima egba wo me le dɔ me o. Yo akpe na wo. O ame aɖe ƒe nui ma ge. Aƒenɔ wo nu ge. Va. Ali tututue wano. Menye miate onye o. Yeta jebe miatrɔ koe ne. Elebe miatsoe ne. Elabe eƒe gaye. Menyo be na tsɔ nu si menye tɔ o. Ɖohi eyina nane ƒle ge si game anɔ esi o. Mi kpea betɔwo ƒe dzi si le wo me la eto o. Ɖohi nenye atsike wònye la menya nu si wòle ezã ge awoe o. Mawu gblɔ be megaklẽ nu ɖe ame bubu ƒe naneke ŋuti o. Ame aɖe ƒe srɔ̃
amade ƒe agble, amade ƒe nyi mega bianu na o. Nu si nenye nɔvio amegbetɔ tɔ o. Ne amade ga na kpɔ ne nya ame si onye la trɔkune Satana gblɔ be megatsɔe yi ne o, meɖe ne fi o. Gake la Mawu ƒe se nye be natrɔ koe elabe esi ele Mawu ƒe se me abe le kpɔɖeŋu me enyi amade ƒe nyi bu eye menya ame ka te onye o. Nu si wɔ ge na la nye be nakpɔ edzi va se ɖe esime nyitɔ natrɔ ava eye natrɔ koe ne. Efia be Mawu dzi be miabia ame ke ƒe naneke nu o. Le akpa sia gome la, mia nɔvia ɖo le Pateros. Mia nɔvia ɖo le Patero, MCGI ƒe Patero, alo Members Church of God International. Eɖewo hã wole kpli mi le kadzi le afi sia eye eɖewo anɔ anyi kple nɔvinɔtɔ Joshua Antonio le Pateros. Ale be miate ŋu ayi alo ade mia nɔvia amegbetɔwo gbɔ le afi ma. Aleke fie na o nɔvinɔtɔ Joshua Pateros ntoma. Aleke koya fie nyi bɔkɔ Mawu ƒe ŋutifafa kple lɔlɔ nenɔ anyi kple ame sia ame. Miedo gbe na mi tso Pateros afi sia eye miawo kple mia nɔvi siwo ne tso Mawu ƒe hame le xexea me godo alo le MCGI me la, mieva ɖo nuto sia me eye to Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ kple kpeɖeŋu me abe ale si negblɔa na mi sia yi o be etsi le dzadzam alo ŋdɔ le ʋuʋum o. To Mawu ƒe kpeɖeŋu kple nublanuikpɔkpɔ me la, mia ade mia nɔvi amegbetɔ siwo miekpɔ be hiãtuwo la ntoma afi sia kuya miele nu ƒo ge kple aƒenɔ esrɔ̃tɔ eve Tiro kple Vileta. Miagblɔ be ƒe 25 sɔe nye esia. Adzɔ si wodona ye nye esi fia wokpɔa woƒe ga wolena hena woƒe zazã wɔwɔwo kple woƒe gbe sia gbe ƒe agbenɔnɔwo. Ma agblɔ be wole afɔkpodzi, avɔ si wotutuna afɔ ɖe edzi le ʋɔtrunua yedram le afi sia. Wogblɔ be tsã la yewoa dɔ tso ŋdi va se ɖe ŋdɔ gake le fifi me ya ɖo me la edze be woadre va se ɖe fiesi me labe ga siwo kpɔna hena gbe sia gbe ƒe zazã medea na wo o. Yeta azɔ kuya ate ŋu na nɔvi alo aƒenɔ Violeta efie na wo kuya efie aƒenɔ Violeta nenema ke hã aƒetɔ Tiro akpe be miexɔ mi be miaƒo nu kpli mi ne miaxɔe ade me ɖe miabia mi biabia ɖa. Ma agblɔ be evi neniwoe le miasi le aƒea me mi le eta kpɔm. Ɖe ate ŋu ase nye egbe azɔ aƒenɔ Violeta mate ŋu ase wo gbe. Efie kuya efie meɖe kuku aɖemɔ na mabia wo biabia ɖe le miaƒe ƒomea me ɖe ame nenie dzi kpɔm miele. Miawo la ma agblɔ be mia viwo ƒe zazɔ mesɔ agbe ao ŋui bia me le nye be ame nenie mienye le aƒea me. Miame ene miame ne evi eve le mia gbɔ ewo kple srɔ̃wo nutsua menye neneme oa. Miele dɔ wɔm keke blibo la katã azɔ medzi be ma abia mise ne miwɔ dɔ kpã vɔ ɖe viɖe nenie alo home nenie miekpɔna yia aƒem abe miaƒe viɖe ene. Nenie miekpɔna ne miekpã mebe ɖe
efiesia fi alo gbesiagbe ne mi wodokpa ne nie mi kpɔna le eme. Nɔviŋutsu Joshua mele susu be mele nye gbe sem o. Ate ŋu ase nye gbe nɔviŋutsu Joshua. Ne nie ne kpɔna gbesiagbe ne ele nu dram. Ano po kuya, maliit lang po kinikita namin. Minsan po kinikita namin. Gavia de mi kpɔna eyi ya ɖo la nu si mi kpɔna la peso alofa ɖeka bla atɔ̃ ne eyi ya ɖo mi te dzra nu o la mi le nu dram o la ewɔ ne be mi ɖena edzi ale be miate ŋu akpɔ gaɖa aƒle nuɖuɖu. Aƒenɔ Violeta nene ƒe avɔmɔwo le afi ma ne dadra amagblɔ be afɔkpo dzi tutu mɔ numɔ dzi wotutu na afɔ ɖo dra mi le ɖe esi wo sɔsɔ ɖe miaƒe ŋkume ne nie wòanye. Eyi ya ɖo la mate ŋu adra xexlẽme ewo alo blavɔ atɔ̃ ko magblɔ be home anye alofa eve bla atɔ̃ mawo. Gake ne mi kpɔ be womele eƒlem o la míeɖe edzi kpɔtɔna aɖe gadzi akpɔtɔ. Azɔ yo dada nu si mi wɔ mia la nye si miawoe tso Church of God International, Members Church of God International. To mawo ƒe kpeɖeŋu me mianye dɔwɔnu sui aɖe ale be mia akpe ɖe ŋutiwo be na akpɔ mawu ƒe akpɔ gome le mawu ƒe dɔmenyonyo me. Yeta nɔviŋutsu Joshua be woadzo ayi aƒeme la biawo be ne míewo numɔwo katã dramee eye godo míawo hã mi hiã nene ƒe esia ale be woate ŋu ayi aƒeme fifia. Nenema ke hã miana wome gaɖe yi ke mia akɔ ayi aƒeme kple miaƒe nuɖuɖu si mia aɖu. Ma agblɔ be míeɖa nuɖuɖu aɖe da ɖe afi ma eye mi le etsɔ ge na mi. Nenema ke hã mɔlu kotoku aɖe mɔlu kotoku ɖeka aɖe le miasi mi dzi be miatsɔ akpe ɖe mia ŋuti si miate ŋu anɔ ɖaɖam gbe sia gbe hena eyi aɖe. Ɖe miaƒe aƒea gbɔ dzidzi tso afi si mi le nua dram la ele Santa Cruz. Ke leke nate ŋu awoe ayi aƒeme. Nu kae mietsɔna eʋue mi ɖona? Awo mietsɔna edzo keke akpatsi etɔ̃ ma. Yo dada nu si mi dzi be miawɔ yenye yi. Mabia tso nɔviŋutsu Joshua si be wòakɔ wo ɖe ʋu me ayi ɖe aƒeme. Ale be nene ƒe nunana mawo mi tsɔ na mi wòakoe akpe ɖe mia ŋuti ale be mema sesẽ na mi ne miatsɔ ayi o. Nunana bubu aɖewo hã le mia si le afi sia si mi dzi miatsɔ akpe ɖe eŋuti na ale be natsɔ yi na viwo le aƒeme hena woƒe gbe sia gbe ƒe zazãwɔwɔ. Woawoe ma eye jalesi wònye míele dɔléle ƒe ɣeyiɣiwo ma asiklɔ ahamawo mi tsɔna asiklɔ kple face mask míetsɔe kpe ɖe eŋuti. Mitsɔ Biblia ɖeka hã akpe ɖe eŋuti na mi ale be miate ŋu anɔ Biblia la exlẽm edzi afi me wòdze be míatsɔ míaƒe susu aku ɖo zi geɖe mawu ƒe nyawo siwo ne le Biblia me. Abe ale si wogblɔ le Mateo 13:33 be midi mawu ƒe fiaɖuƒe gbagbiagba kple eƒe dzɔdzɔenyenye eye woatsɔ nu siawo katã akpe ɖe eŋuti na mi. Yeta nu sia afi sia wòdze be míaɖo toe nyuie eye mele mɔ kpɔm be akpɔ míaƒe program la le UNTV dzi kple míaƒe yaʋalawo dzi. Ɖe miete yina internet dzia, Facebook dzi, YouTube, ɖe nekpɔnɛ. Awokuya elabena esia mele miasi o. Ame aɖewo koe nɔ ekpɔm ke TV kple radio le mia si. TV suetɔe le mia si. Afi ma míekpɔna nuwo lena yo enyo.
akpɔ míaƒe programu le UNTV dzi eye nenema ke hã mía atsɔ yevuga peso akpe 5 akpe ɖe eŋutinawo ale be natsɔe adze wo adzɔdodo gɔme ale be nate ŋu anɔ nu dzram kpli gbe sia gbe esia me ka ɖe edzi be ate ŋu akpe ɖe ŋutiwo ne ale be nate ŋu akpɔ wo adzɔdoga ɖe sia dze edzi nɔ aƒenɔ Violeta ma agblɔ be esia kpeɖeŋu gã wònye nam ŋutɔ akpe geɖe na wo nye ya mele ega dzim fia be madze adzɔgɔmea edzidzi akpe geɖe yo akpe na wo hã ke fone aɖe le mía si le afi sia tablet midze miatsɔe na mi ale be miate ŋu akplɔ mi ɖo le míaƒe YouTube channel MCGI channel dzi be na mia ate ŋu anɔ ezem esia nye tablet si miate ŋu akpɔ míaƒe video vovovowo le afi ma eye mi le gbe dom ɖa na aƒetɔ la be wòanɔ kpli mi eye wòayra mi ne nu bubu aɖe li míate ŋu awɔ la míawɔe na mi mese be míele nu kpɔm nyuie o esi wònye mitsinta míaƒe ŋku mele nu kpɔm nyuie o ɖe miexɔ gaŋkui haɖe oa eta ɖuna nyia edzi esi wònye be nye nuku le fu ɖem na ŋta nyameve la ɖe mi le ʋusɔgbɔdɔ le ma nyameve ʋusɔgbɔdɔ le mía nu gake míele atsike dzi yo nɔviŋutsu Joshua le mía gbɔ le afi ma eye le Pateros ƒe nutome afi ma míaƒe takpeƒewo le afi ma MCGI le afi ma alo Membership God International ƒe takpeƒe le afi ma togbɔ be katolikotɔe mienye gɔ hã míawo ya míaƒe takpeƒea ele ʋuʋu na mi ne wònye be ehiã be mía awɔ nane atsɔ akpe ɖe mia ŋuti la miate ŋu ava fam míaƒe dzikita clinic alo míagblɔ be dɔnɔkɔdzi afi wòle be dɔkitawo nakpɔ mia gbɔ le aƒoŋu kple dɔkitawo afãe wònye miate ŋu ayɔ dɔkitawo afi míaƒe lãme le fu ɖem le na mi la mia abia agblɔe na wo hã be wo gbɔ mesu na wo o eye ne wòanye be gaŋkui hã mele asi wo o la mi le gama ɖe ɖo ge na mi ale be miava kplɔ mi ayi ɖe míaƒe dɔkitawo gbɔ ale be míaƒe dɔkitawo woalé ŋku ɖe míaƒe nukuawo ŋuti ale be woana mi gaŋkui si hiã be mia anɔ ɖɔɖɔm hena míaƒe nukua mia atsɔe na mi eye neva míaƒe atsike nyawo gbɔ hã hena míaƒe ʋusɔgbɔdɔléle hã míele atsike nage mi le míaƒe kɔa dzi gblɔm mele ne mi xɔ mi va afi ma ale be woate ŋu akpe ɖe aƒenɔ Violeta kple aƒetɔ Tiro miatsɔ akpe ɖe mia ŋuti esia dze edzi na mia esia enyo ŋutɔ koya magblɔ be kpekpeɖeŋu gã wònye na mi na esia akpe geɖe yo akpe na míawo hã eye akpe na aƒetɔ la bubuwo kple kafukafuwo katã mawutɔe wonye tegee eye aƒetɔ la nenɔ kpli mi esia yi le míaƒe tsitsi sia me eye míele gbe dom ɖa nu ava mia dzi aƒenɔ Violeta kple aƒetɔ Turo akpe na mi eye fienyi bɔkɔ na mi meka ɖe dzi be nuɖuɖu aɖe le afi ma si miate ŋu akpɔ ko mele eme le fie sia na mia viwo hã be woakpɔ ko mele eme mi le nanage woaku mi ɖe ʋu me bɔkɔ ayi ɖe aƒe me ale be nunana siawo miexɔ la woate ŋu atsɔe na mi mɔlu kotoku ma mi kɔ atsɔ akɔe ayi gake akpe be mi ɖe mɔ na mi be miazu ma ƒe dɔ sue aɖe na ƒe dɔmenyonyo be woade mia gbɔ nɔviŋutsu Joshua yo akpe dada míaƒe gbedodo ɖa wònye esia yi be nu siawo ƒomevi me míate ŋu akpɔ ame aɖewo akpe ɖe mía nɔvi amegbetɔwo ŋuti ame siwo gbɔ míede aƒetɔ Turo kple Violeta gbɔ ene ale be woate ŋu ayi edzi vevietɔ
Uchi menye fefenya wonye na ukra alo enye na nesile bobu na wo dole lo han lo sogbo dole ku dole kple tomawo wole onu ta miaƒe dokta wo wole wo gbɔkpɔge na mawulo len mako watem apun kple miaƒe dokta wo to kaji na mawulo yeta le pateros afisia kple teƒe bubuawo ha miawo kple mia novisiwo le afisia tso mawu ƒe hame la mia agblɔ be MCGI shines, MCGI cares. Mielo kuya Daniel akpena mawu. So ya ma lobe yenye esia. Mia to sado penye yo akpena mawu novio. Enen makena mia novisio kata le plimi. Amesio la kaji plimi la afisia goha. Plemia novio kata show mawu po hamala kama godo. La teƒe vovo le xexeme mi edzi mia anɔ belem na amewo eye mia anɔ anye akaɖi le xexeme mawu nenɔ kpli mi eye wòa ayra mi azɔ mia nɔvi amegbetɔ aɖewo li la woxɔe se be gbedodo enye nu yake si atsi dzimaɖi tsitsiwo nu yeta mina miayi ɖe nueva esi ha mia nɔvi aɖewo gbɔ le afi ma ale be wa awɔ nugɔme kuku aɖe le afi ma be ale siwo nu siwo wɔna le gbedodoɖa me le woƒe gbedodoɖa me la wokpɔe be womeda ƒu o elabe mawu va wo gbɔ to MCGI ƒe dɔmenyowɔwɔ la dzi na miaɖo to miasi. Dahil ako'y may nararamdaman, di naman na ako pinagawa. Agblɔ be ziale si mese nane le ɖokuinye me la womebiam be mawɔ dɔ o gake mewɔa dɔ mekplɔa teƒe sia ŋdi ne mege ɖe xɔa me agbã ɖewo ƒoɖi la meklɔ na wo elabena nyemedzi be manye agbã na vinye la o nyegawɔa dɔ ɖeke azɔ o vinyewo la woawoe kpea ɖe mia ŋuti wona miaƒe zazãwo mi eya ɖe mia ŋuti tso miaƒe ɖevi me ke azɔ esi miawo mietsi vɔ la nu si wowɔna mia ye wɔm mi le ne woawo hã le woƒe tsitsi sia me edze be miakpɔ katã ta elabena ne ɖewo manye woawoe akpe ɖe mia nu o la anye ne miatsi o azɔ menye etɔ medona agbitsa kple tɔma ɣeyiɣi aɖewo la naneke menɔ asinye o menye afi si makpɔ nane le na o ewɔ ne be medoa gbe ɖa gbedodoɖa la kpekpeɖeŋu gã wònye abe kpɔɖeŋu ne mekpɔ be ɖeɖi te nu nye akpa la medoa gbe ɖa ne Mawu be woakpe ɖe ŋutinye akpe na Mawu le esime medo gbe ɖa vɔ megbe la megate ŋusẽ gava ɖoa menye ake enye nyateƒe matrɔmatrɔ be kuxiwo wole gbɔsɔm ɖe dzi labe dɔlélewo ene zi geɖe kloe la míaƒe kɔƒea me afi sia la ŋutɔmetɔwo woxa le dɔlenya siawo nu Masaya po ako ngayon at kahit pa paano may diledzo yem tɔ le yi sia me elabena le mɔ aɖe nu la mekpɔ be wokpɔ gbɔnye le nye dɔlenyawo me akpe na mi kpe ɖe nu si miena mi si nye míaƒe hiahiãwo le nukeke sia dzi la gbagbagba la nye le akpe dam Mawu be míete ŋu wɔ
míeva kpɔ dɔnɔwo gbɔ le bangan ƒe ŋutome akpena Mawu ɖe eƒe kpekpeɖeŋuwɔwɔ me ale be eƒe dɔmenyowɔwɔ ade ame geɖewo gbɔ ale be míaƒe lalo na yun sa mga kasulok-sulukan bahagi ng ating bansa. Sobrang saya po yung kahit inabot ng ilang oras yung biyahe namin, pagdating dito nawala yung pagod dahil alam na miezɔmɔ ɖeɖi te mianu ti gɔ hã nu sia nu va yi labena le mɔ sue aɖe nu la míte ŋu kpe ɖe ekɔ sia me tɔwo nu mele akpe dam na Mawu avi kura hã dzi be ado le ŋunye. Sama-sama tayo ng Diyos, binigyan naman tayo ng Diyos. Maui nami novi siawo alebe mia alɔwo ale benawo akpe ɖe mia nɔewo nu. Žale si míesrɔ̃ nu tso nufiafia kple Mawu ƒe sewo me be mia alɔ mia nɔewo. Nu si ame bubuawo hiã la, ame bubuawo awɔ eme dɔ na wo. Esia do tso Mawu ƒe dɔmenyonyo la me ale be ame siwo tsi agogo la woakplɔ wo ava ƒome la mee. From 9 to 9 esia, MCGI Cares, MCGI Shines, Mawu tɔe nye kafukafu la. Sa pagkakataong ito, minsan pa po tayo nagpapasalamat sa Panginoon sa isang mabuting pagkakataong ipinagkaloob. Akpasia gomela akela mila akpedamna apatola hanamon kokonye bubusi uganami. Lemnya pe MCGI pe do manyunyu pe do na okatama. Mo vuvu nu la miete de miano amagbato bo la khakha pe akpa bubuwo. Eye miaw kple mianovi siwo le Mawu ƒe hame le xexea ƒe akpa vovovowo le míaƒe takpeƒewo me miate ŋu ayi ɖe míaƒe ƒuƒoƒeawo me le afi sia afi le xexea me afi si ne ehiã be míawɔ nane na mi meka gbɔgblɔ si miegblɔna le du si me mietso alo subɔsubɔ ka miele o ne wòanye be nane li si wòdze be míawɔ akpe ɖe mia ŋuti la mia agblɔe ale be ne ŋutete ma le miasi hena awɔwɔ nenema ke hena hena mianovi siwo le pateros da akpe na Mawu be mieli kpli mi eye minɔ kadzi kpli mi kple ame siwo do go yi ɖe amewo gbɔ ale be miate ŋu aƒo nu kpli wo ale be miate ŋu ade mianovi amegbetɔwo gbɔ ke hekpe ɖe esia ŋuti la mie le edzi kple miakpem hena miaƒe dutoƒo xɔseme nusɔsrɔ̃ si li gbɔna na agblɔ be ne Mawu ɖe mɔ anye ƒe dzinu asiekɛlia ƒe nukeke 5 me le eƒe sia me adze egɔme dzo ɖa le Ghana ƒe gaƒoƒoa ŋu anye nudi ga 11 mia anɔ kpli mi ale be miasrɔ̃ nu tso mia Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe sewo ŋuti asrɔ̃ nu tso Mawu ƒe sewo me le ŋɔŋɔ kɔkɔeawo me mie ɖe kuku na mi be miaƒe MCGI channel la mia like eye mia ame na amewo nenema ke mia subscribe na mi le teƒe mawo eye ale be miate ŋu ase enyawo le afi ma hena miaƒe gbe sia gbe ƒe agbenɔnɔ MCGI Digital Clinic alo magblɔ be MCGI ƒe dɔyɔƒe alo kɔndzi yi ke nate ŋu aƒo ŋu kple dɔkitawo le adzi miaƒe kaƒogbo dzesiwo ma le afi ma miate ŋu ayɔ miaƒe kaƒogbo dzesia hena dɔkitawo be miate ŋu aƒo nu kpli wo ke ake la mi le akpe dam na Aƒetɔ la tegbe hena eƒe dɔmenyonyowo katã kple eƒe lɔlɔ̃ si le esi na mi wo kple
kata mau pe wenya tegbe nya wenya mau pe hamevio la kaka ma eye akala to mau pe pedan pelan kpɔkpɔ mala mi le gbeƒã ɖem mia mawo nu so katã tɔ ƒe bubu azɔ mia agble hadzidzi aɖe ɖi na mi hafi mia akpe na mi ɖe lɔlɔ si mi kɔ xɔ mi mia nɔvi nyɔnu adzi ha sia na mi. Salamat sa Diyos. Alam nyo, ginagawa niyong pagiging masikap, pagiging matyaga. Hindi nyo alam na nakapag- Akpe mau minyak nusi wok miela be mio mi kwa jibodi eye minye be mile nusanto amobubuwo be wawo nyina onovi amagbeto eye godo minya esie elabena miekpɔ nusi metom amowo le mienye da sefo miatem akpɔe be ame geɖewo li la wole didim be yewoawɔ nyina amobubuwo vevietɔ ame siwo hiãtuwo.
inaanyayahan po namin kayo na tayo sama-samang magpasalamat sa Diyos. Miele miakata miapem be minamia ado badana mau. Badodora minamia ado bada. Panginoon naming Diyos. Apa to nya mau. Amin pong sama-samang Apa to Yesus Kristo koma. Miakata miele akpadam. Hena mon popo de shade sinala miana. Alaba miakata miateng awodo de kai. Ye ano kple mianovi amagbato. Alaba miato wɔna siajila ade wogbo. Alaba to wo kpeden nublanu kpɔkpɔ mala. Mianovi amagbato ha. Wa asa wo nyawo. Alaba jale Simon kpɔkpɔ le miasi la. Miakata miatem azɔ le wo lɔlɔnu. Mida kuku na yira mianovi amagbato le afiawo kata. Vieto amesio nye ahadalawo. Amesio le gbagba dzem be wa anɔ agbenono si jela. Bobe wo fu matum le agbeme ha. Kɔnu blanu na nyawo siwo na wɔla. Kpede nyanuti be le fukpekpe yiwo me la. Besiagbe sinedemonami be mia anɔ agbe. Nyunyui siwo kata mi kpɔ. Akɔfafa siwo kata mi kpɔ la. Ese edo tso kpɔkpɔ me na miakata. Na avu miaƒe nukuwo. Miaƒe susuwo be mia ado dzi ɖe nuwɔ. Ame sia ame si kpɔ program sia la. Na ado ŋusẽ woƒe dziwo be woayi edzi asrɔ̃ wo lɔlɔnu kɔkɔe la. Alebe miakata mia atsɔ miaƒe agbe ana le mɔkpɔkpɔ me be yiyi aɖe li gbɔna. Wɔƒe nugbedodo atu miasi na akpe ɖe mia ŋuti le afi sia afi. Mesiwo srɔ̃nu ale si wa alɔ wo nɔvi amegbetɔwo. Didi sia le miame be mia awɔ wo lɔlɔnu fofo nɔ anyi kpli mi eye nado ŋusẽ mi be mia asubɔ wo le miaƒe agbe kple ŋusẽ si na nele mi. Na ayra mia katã fofo míede akpe na wo le mia ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Amen. Tanggapin po natin ang basbas at ang Azo bina miaxɔ yayrawo kple lɔlɔ̃ si tso mia fofo Mawu la gbɔ le dziƒo. Amenuveve kple dɔyɔyɔ si tso mia Aƒetɔ Yesu Kristo gbɔ. Kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ɖekawɔwɔ sia yi vevietɔ mia viwo me tegbetegbe. Amen.
ligaya, pagkakaisa sa bayang pinagpala, isang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristyano ako, MCGI
Sa ating paglakad ay mayroong laban na dapat ay ating pagtagumpayan. Kahit nasasaktan itong kalooban, sa aral ng Diyos tayo ay manangan. Kahit ilang bagyo pa man ang dumating, kahit libong hirap handa na harapin, ang tiwala sa Diyos ilagak natin, ating ang ganapin, dakilang tungkulin. Hindi dapat na tayo ay sumuko, pagkat hindi mabibigo. Dahil may Diyos na ating kasuyo, sa atin nagmamahal ng buong buo. Ang araw sa atin laging nakatingin, sa gabi naman may talang nagtingin. Kaya huwag mangamba kung mayroong dilim, Ama at ang Kristo ay ating kapiling. Hindi dapat na tayo ay sumuko, pagkat hindi mabibigo. Dahil may Diyos na ating kasuyo, sa atin nagmamahal ng buong buo. Luha man ay tumatak, puso ay may galak, sa Diyos Ama tayo ay magpasalamat. Dapat na tayo ay sumuko,
Ikaw ang giliw ko, Jesus, ikaw ang siyang kalasan ko. Ikaw mahal ko, sana'y makapiling sa paraiso. Aking kinukumpisa lang mga mali ko, ang mga kasalanan ay linisin mo.
minsan pa lumalaki, nagsisising puso'y umiibig. O Ama, ay lingapin, kahabagang muli iyong alipin. Kung nasasaktan kita, ay mali sa iyong mata, awa mo ay pag-asa upang maging dapat sa iyo, Ama. Tanging ganti sa iyo ay pasalamat, ika'y sasambahin walang wakas. Buhay sa piling mo'y kay labing parang walang marinig sa lilim ng iyong paglinga. Pagtitiwala mo'y biyaya sa
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and women, let us prepare our hearts in prayer. Tayo po isang masamang manalangin. Ama naming nasa mga langit, sa pangalan po ng aming Panginoong Jesucristo, huling pinasasalamatan ka po namin. Araos kami sa maghapon. Iningatan mo kami. Iniligtas sa lahat ng mga kapahamakan. Salamat po sa iyong kabutihan, sa iyong kagandahang loob. Nararamdaman po namin, pinagmamalasakit mo ang aming kaliitan. Sinasaklolohan mo kami sa tuwi-tuwi na. Tanging pasalamat lamang po ang aming maiaalay sa iyo. Ama, kami pong nagtitiwala sa iyong kapangyarihan at paggagawa. Hindi kaming lumalapit, nakikiusap. Sana tulungan mo po kami sa aming paggawa at ilayo mo po sa bawat isa sa amin ang makapapahamak ng aming mga kaluluwa. Panginoon, patuloy mo sana kaming gamiting maliit na kasangkapan upang may pahayag namin sa aming mga kapwa-tao ang mga kabutihan mo. Sana po makilala ng lahat ng mga nilikha mo na ikaw ang nagsasagawa sa lupa ng kagandahang loob. Ama, maawa ka po sa sangkatauhan. Marami na ang naligaw ng landasin, lumimot na sa iyo. Magbukas ka po ng puso ng mga tao. Sana pagharian ng iyong kapayapaan at ng pag-ibig na nagmumula sa iyo upang magkasundo kami lahat na alam po namin, nauunawaan ng aming mga puso ang nangyayari sa aming kapaligiran, bunga ng mga kasalanan, mga pagkakamaling nagagawa ng bawat isa sa amin. Kaawaan mo po kaming lahat at patawarin. Linisin mo sana ang aming mga puso upang kami pong lahat ay magkaunawaan, matutong magpatawaran sa isa't isa, makita mo kaming nagnanasang tatalima sa iyong mga kautusan, patuloy kaming aasa sa iyong magagawa at sa iyong kapangyarihan. Amang banal, magpagaling ka po ng karamdaman ng iyong mga likha. Maawa ka po aming mga kapwa-tao na nahihirapan sa mga walang anuman. Sana patuloy na makagawa ng paraan ang mga taong nagkakawang gawa
ang mga taong may mabubuting kalooban. Huwag sana silang magsawa sa bawat gawang mabuti. Gantihin mo at pagpalain ng bawat isa sa kanila. Amang banal, nakikiusap po kami. Sana, huwag mo kaming pababayaan. Ikaw po ang aming nakikilalang kapangyarihan na tanging makatutulong sa bawat isa sa amin. Sa iyong makapangyarihang kamay, amin pong iniahabilin ang aming buhay at ang aming kapalaran. Ama, sa iyong lahat ng karangalan at kapurihan, maraming salamat po sa pangalan ng aming tagapagligtas at Panginoon na si Kristo Jesus. Kaya tanggapin natin ang basbas at ang pag-ibig ng Amang nasa mga langit. Biyaya ng pagliligtas at pagpapagaling ng ating Panginoong Jesucristo at ang patuloy na pakikiisa ng Santong Espiritu ay mamalagi at maghari sa ating mga puso magpakailan-kailanman. Amen. Isang bagong utos